töflurröð. Það eru þeir Jóhannes Sveinbjörnsson HSK og Jón Birgir Valsson KR. Það ljóst að við fáum hér úrslita viðurögnu eftir grettisspjaldið. Hér sleppti Jón Birgir tökunum. Já, það ekki leyfilegt í glímu að sleppa tökunum. Hitt annað ef menn missa taka þá á yfir eða dómarar að stöðva leikinn. En við sjáum þetta hér aftur okkur, hvað skeður hérna hefur Jóni Birgi? Hér sleppir hann tökunum. Jó, hann gerir þetta sjálfur viljandi, eins og maður segir, til að forðast falli, en það hefur bara þver áhrif. Já. Þetta svolítið verið vandræði með yngri strákan einmitt í glímunni. Þeir einhvern veginn hafa fengið það í kollinn og virðast álíta það þessi fríð helgir eða sleppitökum. Það fór ekki milli mála að Jóhannes